Rasa sampai dekat mana? Yang ni tak silap. Alright, okay, tak apa, tak apa. Alright. So, saya akan ambil balik dekat properties of UTP cabling. Yang ni kita dah tengok itu, saya ingat saya ada tanya soalan kan, dekat mana apa semua kita boleh jumpa yang ni, dia punya connector. Okay, tapi kalau yang ni saya rasa dah cover juga properties. Okay, kita tengok dekat sini ya. UTP cabling, properties of UTP cabling. Siapa tak clear dengan suara saya, bagi tahu inform. Takut dia punya orang kata my voice tu dia lost nanti. Ataupun takut line tak clear kan. Okay, cross talk. Cross talk ni maksudnya dia crosskan lah. Dia cross talk, a disturbance caused by the electric or magnetic field of a signal on one wire to the signal in adjacent wire. So dia punya cross talk ni maksudnya dia ada gangguan lah. Orang kata apa elektrik, bukan sorry, magnetic field ataupun electric field kan di sekeliling around dia punya wire ni. So dia akan jadi cross talk. So untuk properties of UTP cabling ni, kita tengok UTP cable does not use shielding to counter the effect of EMI and RFI. Instead, cable designer have discovered that they can limit the negative effect of crosstalk by. So dia kata tak boleh nak orang kata dia boleh limitkan saja, boleh kurangkan the negative effect tu ataupun apa ni dia punya signal loss tu dengan menggunakan dia kata cancellation when two wires in an electrical circuit are placed close together. Their magnetic field are the exact opposite of each other and cancel out any outside EMI and RFI signal. So and the varies number of twists per wire pair to the further enhance the cancellation effect of a packed circuit. So dia akan twist wire tersebut lah. Okay. Untuk orang kata apa, limit the negative effect of crosstalk. So type of the UTP media. Okay. Unshielded twisted pair. Twisted pair is a copper wire based cable that can be either shielded or unshielded. Twisted pair is the most common media for network connectivity. Ini kabel lah, kabelan kan. So unshielded twisted pair ni dia kata consist of one or more insulated wire pairs encased in plastic shears. Okay, yang ni lah dia orang kata dia balut macam ni saja. Selain daripada wire di luar ni, dia di dalam tu dia punya orang kata plastik tu, plastik shears ni. Okay, cuma untuk shielded twisted pair STP cable consists of twisted wire pairs that are individually insulated and surrounded by shielding made of metallic substance. Okay, yang ni tadi kita tengok kabel ni, lepas tu kabel di dalam dia hanya dibaluti oleh plastik ni, plastik shears ni macam kepik, balutan plastik tu lah kepada orang kata apa, copper cable tu. Okay, and then shielded ni dia akan balut satu lagi lapisan lah. Selepas daripada lapisan luar ni, lapisan dalam dia akan guna dia panggil metallic substance lah untuk balut, sebab tu dia panggil sebagai shielded twisted pair. And then UTP media cable design. So dia panggil outer jacket, protect the copper wire from physical damage. Physical damage ni maksudnya kalau kata dia alah, contohnya tikus lah kan, tikus ke ataupun anything lah, benda yang orang kata bertindih ataupun menindih kabel tersebut, dia boleh jadi kabel tersebut akan kita panggil dia sebagai terkoyak lah. Terkoyak, dan ini boleh menyebabkan kabel tu putus lah.
Okay. And then twisted pair ni protect the signal from interference. So dia nak protect, sebab kalau kata kabel tu dia lurus saja, dia boleh terjadinya interference disebabkan magnetic field tadi. Sebab tu dia twist kan. And then color code plastic insulation. Electrically isolate wire from each other and identify each pair. Okay. Dia beza-bezakan, nanti senang baru kita nak pairkan dia untuk kita twist. Okay, UTP is the most common networking media terminated with RJ45 connectors. Okay, you all kalau kata dah tengok hari tu video yang saya suruh buat masa asynchronous class on Monday hari tu, you all akan tengok lah apa itu RJ45 connectors. Okay, and interconnects host with intermediary network devices. Okay. Okay, yang ni dia ada kategori lah. Okay, several category of UTP cable exist. Dia ada banyak kategori. Cuma dia suitable untuk you all punya information lah. Okay, category 1 used for telephone communication, not suitable for transmitting data. Alright, so dia ada category 2 capable of transmit data speed at up of to 4 megabit per second. Dia ada category 3 used in 10 base T networks, can transmit data at speed up to 10 megabit per second. So untuk dia transmit data ni pun dia ada kategori dia, kategori of cable, sebab dia bahagikan tu uh, kepada berapa megabit per second. Okay. And category 4 used in token ring network, can transmit data at speed up to 16 megabit per second. Category 5 capable of transmitting data at speed up of 100 megabit per second. So makin tinggi kategori ni, makin dia punya orang kata apa, capable ataupun dia punya kemampuan tu untuk transmit data tu dia lebih lebih laju lah. Okay. Kategori kalau kategori macam kategori 5 ni kadang dia panggil cat 5 lah. Okay. Kategori 5E ni use in network running at speed up 1000 megabit per second, 1 gigabit lah, 1 gig lah. Okay, and kategori 6 ni selalu kita panggil dia cat 6, consists of 4 pair of 24 gauge copper wire that can transmit data at speed of 1000 megabit per second. Okay, ingat kategori ni lah. And then UTP cabling standard. Okay, UTP cabling ni dia ada category 3 cable UTP, category 5 and 5A cable, and then category 6 cable UTP. Okay, so kalau tengok dekat sini, UTP cabling confirm the standard established by TIA EIA. Okay, yang ni dia, okay yang ni lah. Okay, yang ni tak ada apa. Kita tengok cat 3 cable. Ni saya kata tadi ni, kategori-kategori kita ringkaskan dia kepada cat 3, cat 5. Okay. So cat 3 cable used for voice communication. Most often used for telephone line atau phone line. Okay, cat 5 and 5A cable used for data transmission. Ni sama lah tadi yang macam kita tengok. And cat 6 cable used for data transmission. Alright. So the EIA, TIA, Electronic Industry Association and Telecommunication Industry Association has established standard of UTP and rate 6 category of wire. Additional category are emerging. So, ya, ada kategori tadi lah. Kita tengok kan. Lepas tu dia bahagikan pula speed dia tu berapa-berapa, and then dia punya function. Okay. So di sini kita boleh tengok lah dia punya kata apa, dia punya image ataupun figure lah yang nak tunjukkan macam mana dia punya wired tu bersambung. So yang mana yang saya rasa agak tak penting, saya akan skip lah. Okay. UTP cable, UTP connectors, yang ni lah yang you all tengok, RJ45 UTP. Sharifah, Sharifah. Yes, sir. Hari tu Sharifah masa yang saya suruh tengok video tu, ada jumpa tak dalam video RJ45 ni? Ada. Ada. Okay. Alright, thank you.
So yang ni lah kita panggil dia sebagai RJ45. Dia akan jadi connectors lah. Yang mana untuk yang di rumah ke, kalau kita ada pakai kabel LAN ataupun UTP kabel tadi ni, yang dia tak pakai wireless teknologi lah. Dia tak connectkan dengan modem tu secara wireless, tapi dia nak pakai kabel. Okey, yang ni lah dia akan cucuk nanti dekat dia punya contoh PC lah. PC, and then kepada modem dia. Okey, RJ45 ni. RJ45 ni kalau untuk praktikalnya tu, kalau andai katalah ada subjek-subjek yang praktikal about network, selalunya kita akan buat lah, kita akan connectkan RJ45 ni dengan kabel. But before that, kita kena cut, kita kena potong dulu kabel tadi ni, ataupun as usual ni tu UTP kabel tadi ni, and then kita akan ambil setiap pair tu, kita akan gabungkan lah. Sebab bila dia ada 8 kabel di dalam tu, kabel kecil tu, so kita akan pairkan dia. Bila kita dah pair ikut dia punya susunan yang betul, kita potong dengan orang kata apa, perfect dia punya cutting ni tu, dan kita akan connectkan ataupun masukkan ke dalam dia punya RJ45 connector ni. Dia punya yang ni. Okey, kita masuk dan kita akan, dia ada satu alat lah untuk kepit ataupun kepilkan dia. Maksudnya nanti alat tu dia akan tekan lah RJ45 punya connector ni dengan kabel tadi. So kabel tadi dia akan melekat lah dalam RJ45. Okey. So tetapi ada juga kita kena buat, sebab apa saya kata macam kena perfect. Sebab kalau kata tak perfect, kita potong kabel tu tak sama, so nanti bila kita masukkan ke dalam RJ45, ada kabel yang tak sampai dengan kita punya pin. Bila tak sampai, nanti tak perfect lah. Bila you all cucuk kepada dia panggil kabel tester, ada satu device nama dia kabel tester, yang mana lampu tak menyala adalah dekat pin yang tak sempurna tadi lah. Sama ada kabel tu pendek, tak sampai kepada pin tersebut. Okay, so nanti kita tengok kalau ada masa kabel tester and then kabel cutter. Okay, ataupun kalau ada dalam ni, kita try tengok. Okay. So UTP cable terminate with an RJ45 connectors. So TIA EIA 566 standard describe the wire color codes to pin assignments pin out for the Ethernet cable. Okay, dia ada color ni lah. Standard describe the wire color codes. Okay, ini kita tengok RJ45 UTP socket. Yang ni socket lah tempat kita nak connectkan dan orang kata apa, nak connectkan kabel tersebut, right? So UTP connectors, RJ45 connector is the male component, cream at the end of the cable. Okay, socket is the female component of a network device, wall, cubicle, partition, outlet or patch panel. Okay, socket ni tadi lah socket. Alright, socket lah. So dia kata RJ45 male and then socket adalah female. Alright. So essential that our copper media termination be of high quality to ensure optimum performance with current and future network technologies. Alright. Macam ni lah dia punya rupa dia. Okay. Kalau kata you all, tapi you all biasa tengok kot, biasa masuk lab. Kalau biasa masuk lab yang banyak PC, so kadang-kadang you all, bila you all turn on your computer tu, your PC tu, kadang-kadang tengok alamak tak ada network connection. Tak ada network connection dekat PC tersebut. Antara salah satunya yang kita troubleshoot adalah kita akan cabutkan kabel ni and connect balik. Ataupun kalau kata still tak ada, kita memang boleh check tengoklah network troubleshooter tu kan. Tapi before that tu kita boleh try lagi untuk secara orang kata secara biasa ni lah, kita ambil kabel LAN yang lain ataupun kabel yang cucuk dekat ataupun connect dekat PC lain, kita try tengok cabut and then connect dekat PC kita, sebab kita nak check tengok apa masalah kepada network tersebut. Okay, itu kebiasaan lah, normal punya orang kata apa, troubleshoot. Alright, so UTP cabling, UTP connectors, RJ45.
standard type of connectors for network cable lah. So dia kita tengok tu back connector. Back connector wires are exposed, untwist and not entirely covered by the shears. Yang ni kita kata sebagai back ataupun teruk lah. Okay. Sebab yang kalau macam ni kita kata sebagai kerja cincai lah. Kalau tengok dekat sini, kabel dia potong terlalu panjang sangat. Terlalu panjang bila dia connectkan ke dalam RJ45 punya connector ni, tengok dia punya shielded dia tu terkeluar ataupun tak sampai rapat dengan dia punya the door of the RJ45 connector ni. Okay, so dia teruk lah dekat sini kan. And then kalau tengok dekat sini pun mungkin nampak macam tak sama saja. Bila tak sama macam ni, ada yang kabel yang dia punya copper cable tu tak sampai kepada pin-pin di RJ45 connector ni. Okay, and then good connector. Wire are untwist to the extent necessary to attach the connector. Ni yang paling cantik lah. Paling cantik sebab apa, dia potong ngam-ngam saja. Bila dicucuk masuk, nanti bila alat tu kita nak kepilkan tu, dia dapat kepilkan sekali dengan shielded hijau. Okay. So kita tengoklah kemas dia punya connection dia tu. Daripada kabel kepada RJ45 connector. Okay, yang ni dia di sebahagian lah. Orang kata apa, dia exercise lah. Okay. Alright. So kita tengok UTP cabling, type of UTP cable. Okay. Yang ni lah. Dia ada dua type of UTP cable. Maksudnya kita nak susun dia punya pair tu nanti, dia ada two types. Okay. Maksudnya kita sebelum kita masukkan ke dalam ataupun kita connectkan kepada RJ45 connector tu, dia akan ada dua susunan kabel. Maksudnya kabel nanti selepas kita potong, kita akan susunkan dia ikut pair yang masing-masing. Tak boleh kita terus connect macam tu saja. Nanti bila dia dah masuk tu, dia pin dia tu tak sama. Okay. Okay, ada dua sini. Kita tengok crossover cable, straight through cable. Okay, must be used. Kalau kata crossover cable ni must be used between two device from the same level, like PC to PC, router, switch hub, PC router. Okay. Dia kata kalau kata kita nak guna crossover cable ataupun type dia punya, orang kata susunan crossover ni, kita kena guna kabel ni hanya sama level sahaja. Maksudnya kita nak connectkan PC dengan PC. Maksudnya kita akan gunakan kabel LAN ni dengan type of crossover yang apa orang kata, kita akan pilih crossover ni tapi dia boleh connect dengan level yang sama saja. Contoh PC dengan PC, baru boleh guna crossover. Untuk straight through cable pula, okay, dia kata use between two different label, like PC switch, router switch. Macam tu. Okay, boleh beza kot lah, boleh beza kan. Okay, crossover sama level, straight through different level. Okay. So kalau tengok dekat sini RJ45 pula, straight through Ethernet cable. Tengok dia punya susunan color dia tu. Kita panggil dia sebagai green white green, contohlah kan, orange white blue, blue white orange, brown white and then brown. Okay, and then kita tengok yang sebelah kanan ni adalah crossover internet cable. Tengok dia punya susunan dia, apa perbezaan dia. Okay, kita tengok yang ni ada dia start yang green white dengan green kan, ada dia start dengan orange white dengan orange. Itu dia punya, orang kata, susunan kabel dia. Okay, tengok kat sini, cable type Ethernet straight through, Internet crossover, rollover ni tak perlu lah. Tengok application untuk straight through, connect a network host to a network device such as switch or hub. And then Internet crossover, connect to network host, connect to network intermediary device, switch to switch, router to router. Okay, tengok dekat sini dia ada, kalau kata ni straight through, tengok ni.
Okay, ni straight through. Start dengan green dulu. And then cross over. Start dengan orange white. Orange white, orange. Susunan dia ada 8 saja. Tapi nak kena hafal dulu. Dia ada soalan kan? Iman? Iman Nur Hakim? Ya. Ada soalan kan? Tak. Ah. Okay, kita continue. Okay. Build a UTP cable. Ini kita cuma tengok lah kan. You all dah tengok video hari tu. So yang ni lah dia punya orang kata peralatan-peralatan dia tu untuk kita build UTP cable. Okay. Yang ni lah dia punya orang kata apa? Dia punya perfect dia punya kabel tersebut. And then ini adalah kabel cutter tu sekali dengan connector, maksudnya kita nak kepilkan nanti. Nak kepilkan orang kata apa? Kabel tersebut. Okay, tadi kita dah tengok kan color semua kan. Crossover, straight through. Okay, build a UTP cable lagi. Tu dia bagi macam panduan lah. Panduan ni kita tengok secara ni lah sebab kita memang tak buat praktikal lah untuk cable connection ni kan. Mungkin you all akan buat nanti kalau siapa yang sambung untuk track network nanti dia akan buat masa network cabling kot. Nanti akan ada khusus tu network cabling, dia akan buat lah yang ni, okay. Tengok tu maksudnya kita potong setakat mana dia bagi ukuran dia 1 inch, 1 inci lah. Dia punya suitable kita nak potong kabel biru tadi. And then macam mana kita nak bahagikan ataupun nak pairkan bagi setiap kabel tersebut. Follow pair masing-masing. And then tengok tu. Di sini ni maksudnya kita kena susun lah. And then kita kena cut ikut same level maksudnya. Jangan kita cut level tak sama, nanti bila kita masuk dalam RJ45 connector tu, so ada yang kabel yang tak akan sentuh pin. Okay. Okay, tengok yang ni macam mana dia tunjukkan. Ada yang tak sampai. Ini maksud saya tadi ni, potong terlalu pendek sangat, you all masuk dalam RJ45 ni, tapi kabel ni tak sampai kepada pin. Okay. Yang ni pun teruk jugalah. Dah nampak macam tak tersusun, and then dia potong terlalu panjang sangat. Okay. Tengok tu macam mana dia kepilkan. And then bila kepilkan nanti, RJ45 tersebut dah tak boleh dicabut lah. Kecuali kalau you all rasa macam dah dia dah tak boleh connect sangat kan. Kalau kita bila kita masukkan kepada kabel tester tu, ada lampu yang tak menyala, cara manual dia adalah kita kena tekan, kena tolakkan semaksimum mungkin kabel tersebut masuk ke dalam RJ45 connector. Okey, kalau tak boleh juga cara last lah, kena kena potong kabel tersebut and then buat satu connection baru, tapi rugilah. Kalau zaman saya dulu, tapi sekarang saya tak survey harga berapa. Kalau zaman saya dulu ada RM1.50 untuk satu RJ45 connector ni. Dia punya harga, okey. Sekarang mungkin lebih mahal sikit lah. Harga dia akan naik. So bila boleh tu, seboleh-bolehnya bila buat, elakkan kesilapan. Okay. Okay, ini adalah kabel connector. Kabel connector ni function dia bila kita dah buat connection ataupun kabel yang sedia ada siap. Kan, bila kita dah connect kan dekat komputer, kita tengok masih still tak ada lagi connection internet. Salah satunya cara kita nak troubleshoot adalah kita cucuk ataupun kita connectkan kabel ni kepada kabel tester. Kita panggil dia sebagai kabel tester. Kabel tester ni dia akan menyala lampu lah. Menyala lampu untuk dua side. Okey. Sebab kita dah cucuk, kita dah connect dua kabel ni ke dalam soket
yang terdapat pada kabel tester. Okey, di setiap ni dia akan keluarkan green light lah ataupun yellow white. Okey, kita akan check di sinilah. Check di sini maksudnya yang mana dia punya light ni tak menyala. Itu kita akan refer balik nanti kepada pin. Kepada pin di sini. Maksudnya contoh di sini light 3 tak menyala kan. Light 3 tak menyala, kita kena check balik lah. Dekat sini tengok pin 3 dekat mana. Okey, kita tengok apa masalah. Mungkin dia pendek sikit, tak sampai kepada pin untuk kabel tersebut. Itulah maksudnya kita boleh tahulah. Tapi andai kata kalau semua lampu menyala, mana dia perfect. Perfect maksudnya dia akan ada connection lah dan kabel tu sempurna dan boleh digunakan. Dia boleh function lah. Okay. Testing UTP cable. After installation, a UTP cable tester should be used to test for the following parameters. Okay. Kita testing UTP cable after installation lah. Lepas kita installation, kita connectkan kepada switch. Okay. Semua kabel ni kita kena check tengok. Maksudnya dia kata apa? Following parameters, wire map, cable link, signal loss due, attenuation and crosstalk. Tadi kita dah tengok lah berkenaan dengan crosstalk. Ada juga signal loss due to attenuation. Okay. Cable link dia punya panjang dia. Okay. Wire map. Macam mana kita susun wire tersebut. Alright. And then UTP media safety. The separation of data and electrical power cabling must comply with safety codes. Cable must connected correctly lah. Cucuk pada slot yang betul. And then installation must be inspected for damage. And equipment must be grounded correctly. Okay, alright. Kena ada grounded lah. Okay. Wire bumi. Refer to the exhibit. What is wrong with the display termination? Okay, Rina Grace. Rina? Yes, sir. Rina boleh jawab tak untuk yang soalan ni? Dia kata what is wrong with the display termination? Um, I rasa yang the twisted length of the each wire is too long. Okay. Okay, betul. Okay, thank you Rina. Comes Okay. Okay, yang ni dia tulang sangat. Maksud dia potong. Potong terlalu panjang sangat. Tadi dia dah bagi dah ukuran. Yang suitable adalah 1 inch. Okay. Yang ni macam biasalah. So, bila you all nak kepitkan pun dia takkan jadi padat lah. Sebab kita sepatutnya yang kita panggil shielded ni dia mesti masuk ke dalam. Dia mesti cover sampai ke dalam ni. Yang ni dia tak cover lah. So wire ataupun kabel ni akan longgar. Right? Okay. Okay, saya akan tengok sikit. Ada ni dekat roll over tu. Kat sini, Cisco proprietary connect a workstation serial port to a router console port using an adapter. Okay. Workstation lah kan. Alright. Chapter 2.1 learning outcome. Still construct physical layer protocol and network media. Okay, yang ni kita tengok lah. Dia
tadi kita dah cover dah kan, identify device connectivity option, describe basic principle of the physical layer standard, build a UTP cable used in internet network, and then describe fiber optic cabling. Sir, sorry, Yeah. sir. Just now you called me. Huh? No, Just no, now. no, Okay, sir. no, no. Okay, describe fiber optic cabling and its main advantage over other media. Kita nak tengok kepada fiber optic cabling. Alright. Tengok tu. Dalam gambar ni. Dia punya fiber optik, orang kata apa, bawah laut kan. Bawah laut dia, kabel ni dia akan bersambung, orang kata apa, seluruh dunia. Okay. Dia menggunakan medium bawah laut. Dia berada di lantai laut. Okay, properties of fiber optic cabling: transmit data over longer distance and at higher bandwidth. Transmit signal with less attenuation and is completely immune to MI and RFI. Okay. So dia nak orang kata apa, tujuan guna fiber optik ni sebab less attenuation. Maksudnya dia akan memang mengurangkan betul-betul orang kata apa, signal loss. Okay. Mana kita transmit signal tu, transmit data tu, kita nak elakkan signal loss ni terlalu banyak sebabkan gangguan-gangguan luaran. Okay. Oh, Tehna rasa baru join 10.15. So dia dah lewat 45 minit. Tehna rasa 45 minit. Dia yang lewat, saya tolak masa. Okay. Okay, used to interconnect network device, flexible but extremely thin, transparent strand of a very pure glass, but dipanggil fiber, and then not much bigger than a human hair. Right. So bits are encoded on the fiber as a light pulse. Dia menggunakan cahaya, signal cahaya. So properties of fiber optic cabling. Fiber optic cabling is now being used in 4 types of industry: enterprise network, fiber to the home, long haul networks, and submarine cable networks. Right, submarine maksudnya di dalam laut. Okay. Fiber media cable design. Okay, kita tengok. So dia ada outer jacket lah. Outer jacket, strengthening material, buffer, cladding, core. Maksudnya sampai kepada core teras kan. Okay, jackets protect the fiber against abrasion, moisture and other contaminant. Composition can vary depending on the cable usage. So strengthening material, surround the buffer, prevent the fiber cable from being stretched when it's full. So nak elakkan daripada orang kata apa, kabel fiber tu daripada menjadi tegang semasa dia ditarik, and often the same material used to produce bulletproof vest. Okay, dia kata material ni juga digunakan untuk baju kalis peluru. Alright. And buffer used to help shield the core and cladding from damage. Cladding tends to act like a mirror by reflecting light back in the core of the fiber. Keep light in the core as it travel down the fiber. So dia nak melindungi fiber tersebut lah. Okay. Dia punya lapisan yang kedua. And then last sekali adalah core. Kita panggil core ataupun teras. Okay. Light transmission element at the center of the optical fiber. Core is typically silica or glass. Light pulse travel through the fiber core. Dia kata selalu pasir atau kacau. Okay. Ini rupa lah. Kalau susunan ni kita tengok macam ni. Dalam orang kata in front. Ini kita tengok daripada B side pula. Okay, macam ni kedudukan dia punya lapisan. Alright.
Okay, type of fiber media. Single mode dia ada dua types. Dia ada single mode fiber carries like pulse along single path, and then multi mode fiber many pulse of light generated by LED travel at different angle. Yang ni kalau single mode ni dia kata single path satu arah saja. Kalau kata multi mode ni dia orang kata dia banyak arah, many pulse of light, ha? Different angle. So dia ada angle yang go straight, dia ada angle yang ke atas, and then dia ada angle yang ke bawah. Okay. So type of fiber media, single mode, multi mode tadi lah. Okay. Kalau tengok dia punya karakteristik dia tu, dia ada dia punya ukuran dan sebagainya menggunakan microns. Okay. Dia tengok untuk single mode ni dia small core, less dispersion, suit for long distance application, use laser as the light source, commonly used with campus backbone for distance of several thousand meter. Okay. And then kalau tengok multi mode ni, larger core than single mode cable, allows greater dispersion and therefore loss of signal, suit for long distance application but shorter than single mode. Okay, dia kata long distance application tapi lebih pendek daripada single mode tadi. Okay, use LED as the light source. Yang ni use laser kata single mode. Kalau kata multi mode use LED. Commonly used with LAN or distance of couple hundred meter within a campus network. Okay. So fiber versus copper. Ini dia tunjuk lah. Maksudnya dia nak bezakan, dia nak compare fiber dengan copper. Dan advantage dia untuk fiber ni, operate high speed, large carrying capacity, the signal can be transmit further without being strengthened, immune to interference caused by electromagnetic noise such as radios, motors, or other nearby cables, and cheaper to maintain. You do not have to worry about grounding the cable. And then disadvantage dia adalah cable is more expensive than copper cable. Huh? It's difficult to install. Okay. Jadi dia punya comparison dia. Fiber versus copper. Implementation issues, copper media and fiber optic. Maksudnya dia bagi dalam bentuk bandwidth support, distance, dia punya siapa jarak lebih pendek, siapa jarak lebih panjang, immunity to EMI and RFI. EMI yang mana kita dah tengok kan, RFI, radio frequency dan sebagainya, electric magnetic field. And then immunity to electrical hazard, media and connector cost. As usual lah, copper media adalah murah and then fiber optic adalah mahal. Installation skill required and safety precaution. Yeah. So yang ni still dia punya sama je tadi. Yang ni sama dengan slide yang atas. Okay, kita tengok fiber optic connectors like can only travel in one direction. Over optical fiber, two fibers are required to support the full duplex operation. Straight tip, dia punya connector dia tu straight tip connector, one of the first connector type used, lock securely with a twist on, twist off. Okay, okay, yang ni kita tengok straight tip. Yang ni adalah ST connector kita panggil kan. So dia boleh orang kata apa, dia panggil lock securely with a twist on, twist off. So yang boleh pusing lah untuk kita kuncikan dia. Jadi, kita ada juga SC connector, LC connector, and duplex multimode LC connector. Dia banyak jenis lah kan. Okay. So okay, hari kita tengok kan tadi ST, straight tip, straight tips ST, and then kita tengok subscriber connector. SC connector referred to as square or standard connector, use a push pull mechanism to ensure positive insertion, used with a multi-mode and single mode fiber.
Lepas tu LC connector adalah loosen connector, simplex connector. Smaller version of SC and popular due to the size. Duplex multi-mode LC connector. Similar to LC but using a duplex connector. Yang ni lah kita tengok duplex dan dua, okay. Common fiber patch cord. Okay. Fiber patch cord are required for interconnecting infrastructure device. Yellow jacket is for single mode fiber cable. Jadi kita tengok kan single mode dengan multi mode. Orange or aqua for multi mode fiber cable. Fiber cable should be protected with a small plastic cap when not in use. Okay, ni kata fiber ni kena tutup lah dengan macam orang kata plastic cap atau penutup. Penutup tudung plastik itu when not in use. Okay. Kita tengok testing fiber cable. Dia ada fiber cable tester ni. So kita tengok optical time domain reflectometer, dia panggil dia. Reflectometer OTDR can be used to test each fiber optic cable segment. So terminating and splicing fiber optic cable requires special training and equipment. Can be field test by shining a bright flashlight into one end of the fiber while observing the other end. Okay, dia kata kita boleh test tengok lah. Using kalau dia kata tu satu orang kata apa, contohlah lampu suluh yang terang kan dekat into the end of the fiber. Maksudnya kita ada dua, so kita suluh salah satu sebab kita nak tengok orang kata apa, using satu lagi tu kita connectkan dekat dia punya reflectometer. Kita nak tengok lah macam mana kan, sama ada signal dia boleh lalu dengan sempurna tak using ataupun through the cable. Okay. Three common type of fiber optic termination and splicing error are misalignment. The fiber optic media are not precisely aligned to one another when joined. Okay. So end gap, the media does not completely touch at the slice or connection. So maksudnya dia tak betul-betul sampai kabel tersebut. Contoh dia tak betul-betul sampai kepada kita panggil dia sebagai female socket ataupun kabel tu yang dikonekkan dengan dia punya connector tu. Macam kita tengok RJ45 tadi, kabel tu tak benar-benar menyentuh dekat pin tersebut. Okay. And end finish, the media ends are not well polished or dirt is present at the termination. Okay, yang ini maksudnya dia kata ada kekotoran ke, ada something yang boleh menghalang ataupun yang ada something yang dekat connector tersebut, dekat dia punya orang kata depan dia, permukaan pin tersebut, menyebabkan bila dia kita masukkan ataupun kita connectkan dengan soket, dia tak dapat kata apa, perfect connection. Maksudnya ada something di tengah-tengah tu, in between punya maksud macam tu lah. Okay. Okay, ni adalah summary. Lepas tu untuk chapter 2.1 ni dia akan ada sambungan. Sambungan dia kejap. Ada saya dah share dalam WhatsApp group tersebut. Boleh tengok tadi saya dah share. Data link layer protocol ni. You all dah buka ke slide ni tadi? Saya dah share dalam WhatsApp group. Dah sir. Okay. Oh, boleh tengok, refer dulu. Saya nak cover dia sampai ni lah.
Untuk practical task 1 next week, the data link frame. Alright. Kat sini dia kata explain data link layer protocol and media access control. Okay. MAC address and IP address. Uh, sampai characteristic and function of the data link frame. Okay, sampai sini. Before next week untuk practical task. Tapi saya akan tengok dululah konsep practical task. Sebab saya baru semester ni juga, baru ambil dia punya kursus ni kan. Saya nak tengok sama ada practical task ni using packet tracer ataupun buat secara theoretical je, okay? Right? Okay, dia kata ni kalau kita kata explain data link layer protocol and media access control after completing this chapter, student will be able to describe the purpose and function of the data link layer in preparing communication for transmission on specific media. So describe the basic characteristic of media access control methods on one end, LAN topologies, and then describe the characteristic and function of the data link frame. So connect device using wired and wireless media, and then differentiate the role of the MAC address and the IP address. But for today, saya akan cover sampai function of the data link frame. Yang ni you all dah tengok dah untuk ataupun you all dah tahu dah berkenaan dengan OSI 7 layer, okay. Tapi before I start ni, macam mana you all nak take 5 ke take 10 dulu ke? Boleh. Okay. 10.40. I continue, okay? Right.
Alright, so tinggal lagi 30 minit sebelum kita naik boat masuk ke dalam pulau. So Lisa dia tengah buat intro dengan kamera pompa. Aku datang. Ayo guys. Hebat Lisa tak tahan. Sempat buat TikTok. Masa kita buat casting scene tepi laut, boyfriend dengan girlfriend terjumpa kat tepi laut. And right after 5 minit boat pun sampai and kita masuk ke dalam boat. Lepas tu Lisa buat kerja gila and dia gelakkan kat aku and kita pun masuk. Dengan berjalan aku jadi monyet sekejap. Sekarang saya berada dekat pulau perhentian. Di mana cinta hati saya? You tolong jangan curang dengan I ya. I tak curious, I sayang you seorang je. Looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. Kita gurau je guys. Kita kawan sahaja. Kawan macam ni tau. Kawan macam ni. Sambil dalam perjalanan tu ada satu budak kecil ni, anak kepada driver boat tu rasanya. And dia peminat Lisa and aku kacau dia. Oh, dating. Alright, kita dah sampai. Let's go. And so malam tu kita buat BBQ and so on. Okay, aku dengan Farid tinggal sini. Lisa tinggal sini. Ya, Farid tengah perap. Baik ni Lisa ni. Bagi-bagi air. Lisa in the building! Hai, okey. Oh, tak boleh? Oh, tak boleh. Janganlah. Nak try? Tak boleh. Tolong abang cakap hai kat dia. Cepat bang. Abang malu. Hai. Alright, so itu je untuk video kali ni. So, Guys, pukul 8 malam ni video Lisa. So jangan lupa tengok. pukul 8 malam nanti ada video baru kat channel Lisa. Wow, Lisa Nosra. Wow. So, itu je untuk kali ni. Siapa yang nak dapatkan barang iSub boleh pergi ke www.isub.com.my ataupun pada yang siapa yang tak reti nak beli barang online, kau boleh pergi kat product page tu, kau tekan logo WhatsApp and kau boleh bercakap straight dengan staff company kita and kau boleh beli daripada situ. Itu je. Bye. Love you all. Okay, hi guys. So, akhirnya video pertama Lisa dah keluar. Tapi kali ni video Lisa shoot macam tak best sangat sebab ada macam vibe-vibe negatif sikit. Sebenarnya Lisa nak record video vlog-vlog Lisa, apa Lisa buat, roti harian Lisa. Tapi tiba-tiba hari ni pula macam ada satu video tim tersebut dia keluarkan. Tak tahulah Lisa macam mana nak cakap sebab Lisa dah bagi tahu dah dekat diorang yang jangan keluar any statement macam burukkan Lisa, nak salahkan Lisa. So Lisa just tak nak jadi macam talent yang sebelum ni keluar. Lisa tak nak mention nama. Macam bila keluar je akan diburuk-burukkan oleh pihak belah sana lah. And Lisa pun dah bagi tahu dekat management. Okay, sekejap Lisa baca. Amel, Lisa rasa untuk video keluar tim tu, tim je lah yang buat. Mana yang Lisa pesan dekat tim hari tu, kalau dalam video tu atau mana-mana social media, tim keluarkan apa-apa statement yang burukkan Lisa atau tim play victim, Lisa terpaksa bagi tahu benda sebenar yang berlaku dekat Lisa. Even benda ni ada kaitan dengan secret team. Lisa kalau boleh memang tak nak burukkan tim, orang luar tahu, tapi kalau attack Lisa, Lisa terpaksa jugalah mempertahankan diri Lisa. Jangan salahkan Lisa kalau Lisa dah pesan awal-awal. Thank you Amel. So Amel cakap okey tak apa, faham, and dia akan bincang dulu dengan A macam mana and everything macam tu. So dekat situ korang ada nampak kan Lisa dah bagi tahu jangan keluarkan statement-statement yang salah, bagi tahu benda yang salah sebab Lisa memang tak nak masuk campur langsung kalau boleh. Bila Lisa keluar, diorang tak cakap pasal Lisa and Lisa pun takkan cakap pasal diorang. Lisa pernah berkawan dengan diorang and diorang pun baik je sebenarnya, banyak tolong Lisa. Lisa tak pernah lupa benda tu semua. Lisa tak nak bila diorang keluarkan statement yang salah, kerjaya Lisa nak sambung belajar, ada family, nak kena jaga aib family, lepas tu nak buat YouTube ke TikTok ke nak cari kerja apa-apa pun semua terjejas sebab orang buruk-burukkan Lisa. Sebenarnya Lisa ni nak buat vlog, nak hidup macam biasa tak, nak buat vlog apa rutin harian Lisa,
nak buat video, and tiba-tiba Lisa tengok diorang keluarkan video ni. So rasa macam Lisa patutlah bagi tahu sebab Lisa untuk mempertahankan diri Lisa. Tapi sambil-sambil tu Lisa akan tunjukkan dekat korang vlog Lisa lepas Lisa keluar team and apa Lisa nak buat. So bila ada masa nanti kita buka balik video ni, Lisa akan betulkanlah poin-poin yang salah dekat situ. Okey, dekat sini Lisa keluar team Amnazhan, tiada penjelasan, kami redo. Okey, jom kita buka video. Hai korang, sebelum korang tengok apa akan jadi dengan Lisa, so korang kena tunggu untuk next video. Sebelum korang tengok next video, korang kena tengok video kali ni. Okey, yang ni tengah buat promotion. Tunggu lagi, korang boleh try ikut option. Promotion macam investment lah, macam tu lah. Untuk jana pendapatan Tak perlu anda tunggu seperti sekejap. biasa. So korang tak tahu apa akan jadi untuk next terjadi tim kita? Jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kali ni yang dinanti-nantikan ramai orang juga untuk video kali ni. So korang dah baca tajuk and we need to know what happened. Sebab kita orang pun tak suka nak panjangkan cerita, but mohon daripada side kami korang boleh dengar lah. Okay, kita akan start dengan first nanti kita tengok. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita bercakap, firstly macam yang kita tahu, kita nantikan si siapa? Lisa balik tim. But akhirnya dia hari tu dia ada balik. And then kita orang ada buat meeting lah macam biasa sebenarnya. Betul? And then memanglah decide dengan dia baik-baik, borak elok. Proper lah orang kata kan. Okey. Yang ni salah. Baik-baik proper tu salah. Set dia tunjuk check. Masa ni, si dia tu cakap, kalau kau rasa kau nak keluar team, kita orang tak paksa keputusan kau, but please balik dan buat cara baik, baru nampak profesional. Kau bukan anak raja, even though kau banyak duit sekarang. Dengan aku, kau tak kena gaya, memang aku sound. Semua orang pernah kena dengan aku, so please professional. So, Okay, dekat saya sini Lisa ada continue. reply. Alright, sekejap lagi Lisa. But before saya nak tanya siapa? Dari sini. Dari sini. Rishi Kesen. Yes, sir. Ada kelas mora gantian ke hari ni? Rishi, Sir. ada kelas mora ke hari ni? Tomorrow. Tak tahu lagi, sir. Okay. Alright. Okay, don't forget after this class, saya mungkin akan stop 11.30. So, akan ada reflection after that. Ya? Pukul 11? 11 tak boleh, 11.15 lah. Kelas saya sampai pukul berapa? Kan? Betul? So 11.15 saya akan stop. Betul lah. Perjumpaan dengan PA 11.15. Okay, tak apa. Okay, kita tengok yang ni. Explain data link layer protocols and media access control. So untuk reflection tu boleh submit after you all punya perjumpaan dengan PA, okay? So purpose of the data link layer.
You all dah tengok hari tu ataupun dah tahu kan berkenaan dengan dia punya susunan ataupun OSI layer ni ada berapa? Dia ada 7. And then on this topic, on this chapter, kita nak fokus kepada data link layer. Okay, the data link layer prepare network data for the physical network. So data link layer, layer 2 dia ada dekat layer 2 data link address. So kita tengok dekat sini, dia ada user, network interface card, and then kepada web server juga, dia ada network interface card. Okay, yang ini adalah IP address. The data link layer is responsible for communication between end device network interface card. So it allows upper layer protocol to access the physical layer media and encapsulates layer 3 packets IPv4 and IPv6. So dia ada internet protocol ataupun IPv4 ni internet protocol version 4 and then internet protocol version 6. So ataupun IP address lah. Okay. So into layer 2 frame, it also perform error detection and reject corrupt frame. So dekat data link layer ni dia boleh orang kata apa, detect error, and then dia boleh reject corrupt frame ni, maksudnya yang mana dia dalam bentuk frame lah, maksudnya data yang kita nak send tu. Okay, dia akan convert dalam bentuk frame, and then yang mana corrupt tu dia akan reject. Okay. So providing access to media, dia ada serial connection, Ethernet connection. Data link layer is responsible for controlling the transfer of frame across the media. Sebab tu dia panggil data link. So IEEE 802 local area network and man data link sub layers. Okay. So yang ni kita skip je lah kan. Okay tak, tengok dekat sini ya. Data link layer consists of two sub layer. Logical link control lah. Dia ada data dalam data link layer tu dia bahagikan pula kepada sub layer yang mana kita panggil dia sebagai logical link control LLC and media access control MAC. Yang ni kita panggil MAC address ni ada media access control juga. Okay. The logical link control sub layer ni they communicate between the networking software at the upper layer and the device hardware at the lower layer. And then the MAC ataupun media access control sub layer ni is responsible for data encapsulation and media access control. Okay. Yang dekat sini ada network, data link and physical. Dia punya pembahagian tu lah. So yang ni IEEE ni institute tu kan. Institute tu yang penyedia kepada orang kata apa networking standard tu. Right? So the purpose of the data link layer, data link sub layer. Data link is divided into sub layer lah. And then dibagi dia punya karakteristik of logical link control and media access control. Okay? Communicate with the network layer. Identifies which network layer protocol is being used for the frame. So allows multiple layer 3 protocol such as IPv4 and IPv6 to utilize the same network interface and media. Okay. So media access control define the media access process performed by the hardware, provide data link layer addressing and access to various network technologies, communicate with the Ethernet to send and receive frame over copper or fiber optic cable, and communicates with wireless technologies such as Wi-Fi and Bluetooth. So providing access to media, packets exchanged between nodes may experience numerous data link layers and media transition. So dia kata at each hop along the path, a router perform 4 basic layer 2 function.
So accept frame from the network medium, de-encapsulate the frame to expose the encapsulate packets, re-encapsulate the packets into a new frame. Ini dia punya proses dia. Forward the new frame on the medium of the network segment. So data link layer standard. Ini dia panggil standard daripada organisation yang berkaitan dengan network yang penyedia kepada orang kata apa network service okey, antaranya yang biasa yang saya kata tadi kan, IEEE ni, Institute of Electrical and Electronic Engineering. Okey. So kita ada ITUT, ISO and NC. Okay, ini antara dia punya organisation yang penyedia kepada standard-standard network lah. Okay. Sebab tu kita tengok sini dia ada 802.2, 803.3, 802.4. Dia ada orang kata apa standard tersendirilah untuk setiap kod ni. Dia ada logical link control, Ethernet, token bus, token passing, wireless LAN, and mesh, Wi-Fi certification, Bluetooth and WiMAX. So yang lain tu kalau untuk IEEE dia using 802, kalau ITUT dia using G and Q, and then ISO semua tu ANSI kan. Lalu yang famous IEEE saja. Okay. So formatting data for transmission ni kita tengok dalam bentuk header, and then packet data, and then trailer. Okay, yang ni lah dia using binary digit. Okay. Dia tulis itu a specific bit pattern denotes the start of the frame, and then another specific bit pattern denotes the end of the frame. Okay. Creating a frame. Ini proses dalam data link layer tersebut lah. Okay. Dia state a frame start, addressing, type, control, data, error detection and frame stop. Yang ni kalau error detection detect some error, frame stop lah. Okay. Kalau tak ada error, no error, dia akan proceed. Okay, kita tengok ni media access control. So saya cover lah setakat mana yang boleh for today. So kita tengok media access control ni dia kata as packet travel from the source host to the destination host, they travel over different physical network. So physical network can consist of different type of physical media kan, such as copper wires, optical fibers and wireless consisting of electromagnetic signal, radio and microwave frequency and satellite links. Okay. So kalau tengok dekat sini dia kata data link layer protocol govern how to format a frame for use on different media. Okay. Data link ni dia orang kata apa? Protokol tu maksudnya dia akan tentukan lah frame tu dalam format apa. Sebab apa kita using different media. Kita ada banyak media lah untuk transmit data atau transmit signal ni. So data link layer akan tentukan. Okay. And different protocol may be in use for different media. Okay. Dia tulis kat sini, okay, tengok dia bagi example from Paris to Japan. Okay, nak submit a frame. At each hop along the path, an intermediary device accept frame from one medium, de-encapsulate the frame, and then forward the packet in new frame. So the headers of each frame are formatted for the specific medium that it will cross. Okay. And then providing access to media at each hop along the path. A router accept frame from medium. Ini kita tengok lah kan. Accept, de-encapsulate, lepas tu re-encapsulate and forward the new frame. Okay. Appropriate to the medium of the segment. Kat sini data link layer standard, dia punya logo-logo lah of the organisation tersebut. Di sini adalah IEEE lah. Okay. So engineering organisation that define open standard and protocols that apply to the network access layer include, okay, yang ni lah, international engineers, electrical and electric engineers. Okay, yang ni ITU, International Telecommunication Union. So ISO, International Organization for Standardization. Okay, maksudnya organisasi antarabangsa untuk standard. Untuk standard maknanya penetapan satu perkara itu mengikut standard yang akan digunakan seluruh dunia. So ISO ni
di antara organisasi yang akan menetapkan standard-standard tersebut. Okay, and then ANSI, American National Standard Institute. Okay, controlling access to the media. Okay, media access control is the equivalent of traffic rules that regulate the entrance of motor vehicle onto a roadway. Okay, the absence of any media access control would be the equivalent of vehicle ignoring all the traffic and entering the road without regard to the other vehicles. So, however, not all roads and entrance are the same. So, traffic can enter the roads by merging, by waiting for its turns at a stop sign, or by obeying signal light. A driver follow a different set of rule for each type of entrance. So dia orang kata apa, dia umpamakan, so ataupun dia bagi example kenderaan yang berada di atas jalan raya ni, maksudnya jalan mana nak lalu, sama ada boleh lalu atau tak boleh lalu, sama ada dia perlu berhenti dulu dan sebagainya. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, kita we need rules for how to share the media. Yang ni pun user ni ataupun PC ni, kita we need rules for how to share the media. Maksudnya dia nak, kami nak satu peraturan. Dia kata untuk kami nak share media ni, nak using apa protokol, nak using bentuk macam mana kan. Sebab kami nak send, kami nak transmit the data. Maksudnya masing-masing minta ataupun masing-masing nak satu rule ataupun protokol yang khusus untuk digunakan dalam communication. Okay. And physical and logical topology. The topology of a network is the arrangement and relationship of the network device and the interconnection between them. Okay, there are type of topology used when describing network. Maksudnya dia kata ada dua topologi yang mana kita dah tengok untuk awal-awal chapter dulu lah kan. Dia kata kita ada dua topologi lah yang kita nak gunakan bila kita nak terangkan, nak explain about network. Okay, kita ada physical topology and logical topology. So kalau physical topology show physical connection and how device are interconnected. And then logical topology identify the virtual connection between device using device interface and IP addressing scheme. Kalau logical topology ni, dia tunjukkan secara detail lah apa interface yang digunakan dalam dia nak connect dengan device tersebut, and then apa IP address, apa lagi information yang dia akan digunakan lah untuk orang kata apa, communicate dalam satu topologi. Ada physical ni dia tunjuk physical connection lah. Maksudnya device ni connect dengan device mana, macam tu lah dia punya maksud dia. Okay, and then physical and logical topologies lagi lah. Tengok di sini, okay? Dia kata physical topology refer to the physical connection lah and identify how an device and infrastructure device such as router, switch and wireless access point are interconnected. Dan tunjuk lah kat ni device mana, apa device tersebut, and then device tersebut connect dengan device apa. Maksudnya macam tu lah physical topology. And then logical topology pula, tengok dia tunjuk juga device tu connecting dia connect dengan device yang mana kan. Okey, tapi dia ada tambahan lah, tambahan dengan dia tunjuk maklumat. Maksudnya untuk device ni dia disetkan dengan IP address apa. Lepas tu untuk device ni dia menggunakan interface apa kan. Dia ada G interface, dia ada F interface, alright. Dia lebih detail lah untuk logical topology. So, kita tengok common physical one topology. Okay? Wide area network topology. So, point to point. Permanent link between two endpoints. Ini adalah kita panggil dia sebagai point to point technology. Okay? Topology, sorry. And then hub and spokes. A central site interconnected branch site using point to point link. Okay? Ini kita panggil dia hub and spoke. Maksudnya dia di tengah-tengah ni. Nanti ni untuk yang lain ni, between device ni nak communicate, dia mesti melalui yang tengah dulu, hub dulu, ataupun dia punya center dia ataupun server dia lah. Maksudnya dari situlah dia kena lalu sini, barulah dia boleh communicate dengan what we call device ataupun PC ataupun laptop yang lain lah. Okay,
And then mesh provide high availability, but requires that every end system be interconnected to every other system. Administrative and physical costs can be significant. Okay, full mesh topology yang ni semua connected sekali. Dia tak berpusat. Dia orang kata apa, untuk satu device ni dia connected dengan device yang lain. So orang kata apa, dia dalam bentuk yang mesh, dalam bentuk yang macam agak serabut sikit lah. Okay, so dia nak communicate tu maksudnya semua boleh sharing tanpa perlu melalui satu center macam hub and spoke teknologi. Okay, okay, kita tengok physical point to point topology. Frame are placed on the media by the node at one end and taken from the media by the node at other end of the point-to-point circuit. Okay, so node 1, node 2 connected through network, limited to 2 nodes. And then logical point-to-point topology, sama macam ni kan. So end node communicating in a point-to-point network can be physically connected via a number of intermediate device. Okay, however, the use of physical device in the network does not affect the logical topology. The logical connection between nodes form what is called a virtual circuit. Logical point-to-point technology, ini dia continue je. Dengan adding intermediate physical connection may not change the logical topology. And then the logical point-to-point connections in the same. So LAN topology, topologies, LAN topologies, and device on LANs are tightly interconnected using a star or extended star topology. Star and extended star topology are easy to install, very scalable, and easy to troubleshoot. Early internet Early Ethernet and legacy token ring technology provide two additional topologies. Okay, yang ni kita panggil dia sebagai bus topology ataupun ring topology lah. Bus all end system change together and terminate on each end. And ring each end system is connected to its respective neighbors to form a ring. Ya, dalam bentuk star ni, maksudnya pecahan dia tu dia dalam bentuk bintang. Okay, and the extended star topology, dia boleh jadi extend, dia boleh jadi kepada dua star topology. Tengok kalau kata dalam bentuk bus ni, dia macam pakai satu backbone. Satu backbone di tengah ni, and then daripada backbone tersebut setiap device akan connected kepada backbone tersebut. And then ring topology adalah bentuk dia panggil ring ataupun bentuk cincin bulatan juga. Tak sama macam dia, sama bentuk macam star tapi cara connection dia tu agak berbeza sikit. Okay, physical and topology. Star and device are connected to a central intermediate device, use Ethernet switch, and then extended star, additional Ethernet switch, interconnect other star topologies. Bus used in a legacy networks, all end system are chained to each other and terminate in some form on each end. Switch are not required to interconnect the end device. Bus topology using coax cable were used in legacy Ethernet networks because it was inexpensive and easy to set up. And a ring and system are connected to their respective neighbor, forming a ring. Bentuk ring, bentuk cincin. Unlike the bus topology, the ring does not need to be terminated. Ring topology were used in legacy fiber distribute data interface and token ring network. Ring topology, tengok di sini macam mana dia punya communication. Kalau kita nak start, kita start dekat A. Dia tengok I need to transmit to D. Is this frame for me? B kata no. And then is this frame for me juga? No juga. And then D frame. Is this frame for me? Yes. Maksudnya contohlah kalau kita bentuk ring topologi ni, dia nak submit ataupun nak transmit data. So dia akan lalu B, C and then sampai dekat D. Macam tu lah. A to D pun boleh juga. Tapi kalau yang dibuat example sini, dia buat A from A to B, B to C and C to D. Okay?
Okey, kita akan tengok sikit berkenaan dengan half duplex and full duplex. Dalam topologi, half duplex communication maksudnya ya, half duplex ni maksudnya satu hala saja, okey. Half duplex communication satu hala. Maksudnya contoh kalau kata di sini dia bagi kan server nak send to hub. Okey, bila server send to hub, hub tak boleh buat apa, hub kena wait and then bila dah sampai baru hub boleh send balik kepada server communication ataupun send data tersebut. Dia tak boleh kata server send data and hub pun nak send balik on the same time. Dia tak boleh. Itu kita panggil dia sebagai half duplex communication. So both device can transmit and receive on the media but cannot do it ataupun do so simultaneously. Tak boleh simultaneous maksudnya serentak lah. Okay, use and legacy bus topology and with internet hubs. So WLANs, wide local area network also operate in half duplex. And then kita tengok ada full duplex. The full duplex maksudnya simultaneously on the same time boleh send and boleh receive ataupun server boleh send, switch juga boleh send on the same time. Tak perlu tunggu server send, switch dapat baru switch pula send kepada server. Macam tu. Kalau full duplex maknanya two way communication terus lah. Okay. Both device can transmit and receive on the media at the same time. Data link layer assume that the media is available for transmission for both node at any time, and Ethernet switch operate in full duplex mode by default, but can operate in half duplex if connecting to a device such as an Ethernet hub. Okay. Saya tengok nak cover sampai mana. Access control methods. Okay, dah 11:07. Kita sambung sikit lagi. Nak sambung lah. Tak apa, saya akan stop dekat full duplex ni, full duplex communication. Nanti remember Nazrul ke siapa-siapa ke. So kita akan continue dengan access control method ya. Slide page 40. Okay. Slide page 40. So sekarang saya nak buat ni dekat Padlet untuk reflection, buat secara ringkasan apa yang kita dah belajar today. Kejap guys. Week 4 week 4 ITN. Di kelas kelas reflection. Today.
Okay, dah siap link Padlet reflection. So tak apa, reflection tu boleh submit after you dah apa orang kata, after the orang kata meeting atau session dengan penasihat akademik. Okay, and after that boleh hantar, and then saya akan check lah. Saya nak bagi masa sampai pukul berapa? Hmm, pukul 1 boleh guys? Ha? Guys? Okay, sir. Okay, okay, alright. Boleh sir. Okay, right, cantik. Okay, right now kita akan stop. So remember, ada slide ada page 40 ya. So access control method ni, yang ni kita akan continue next week. Okay. Okay, right now kita akan finish our class. So turn on your camera, okay guys? Sir, kerja tadi tu buat dalam kertas kan, sir? Buatlah kertas je, tak masalah. Okay, sir. Sir, Ya. but berkaitan dengan tadi Yang kita, yang kita pelajaran belajar, yang kita belajar tadi je. yang 2.1 dengan 2.2 kan dua-dua eh? Dua-dua tu je. Okay. Tapi buat secara ringkas lah. Maksudnya apa yang kau faham. Kalau kata ada anything yang tak faham pun, masukkan juga. Maksudnya notes kan itu. Saya tak faham yang ni, tak faham. Dia tengoklah yang tu lah. Okay? Kadang-kadang kalau macam saya tanya soalan, kadang-kadang you all mungkin tak nak tanya lagi ke apa kan. So masukkan dalam tu. Okay? Itu sebagai reflection lah. Untuk selepas kelas, after this, start from today and then orang kata apa? Selepas ni pun saya akan try buat macam tu. Maksudnya after this class I want to know the reflection ataupun I want to know what do you have learned today, whether you remember or not. Okay. Okay, right now kita ambil gambar sekejap and then kita boleh ni lah, you all boleh leave this class. Right. Okay, turn on your camera sekejap please guys. Saya ambil gambar lepas tu settle lah. Okay, okay. Rina, Iman Hakim, Sharifah. So dari sini Najiha, Marilyn, Tehna Rasul, Nazrul, Kavina. Kavina sini, Yes, sir. dah turn on. Rishi Kason. Okay, bagus. Dari sini. Alright. So Rina Grace. Okay, dari sini kita tak boleh on. Okay. Rina Grace. Okay, very good. So, wait lah. I just ambil gambar. Masukin. Okay, thank you guys. Boleh leave Nanti kita jumpa next week. Alright. Thank you Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, welcome. Thank you, sir. Yes, Welcome. Thank you sir.